No gritó, no buscó focos, no venía de una gran familia política y, sin embargo, acabó siendo una de las figuras más respetadas del gobierno. Yolanda Díaz fue ministra de Trabajo y firmó acuerdos históricos, con sindicatos, con empresarios, con partidos enfrentados. Su fórmula: escuchar, pactar y no hacer escándalos. En una política llena de gritos, ella usó el silencio como herramienta. No se parece a nadie, ni a la vieja izquierda, ni a la nueva. No insulta, no interrumpe, no se impone, pero tampoco cede, y eso desconcierta. Lideró una coalición, enfrentó tensiones internas y aún así sigue en pie, con voz baja pero firme. Porque Yolanda Díaz demuestra que el poder no siempre necesita volumen. A veces basta con tener dirección. Si esto te hizo verla con otros ojos, suscríbete y compártelo, porque el nuevo liderazgo suena distinto.